nuevamente nos ha llegado un Ford Fiesta. El cliente manifiesta que acaban de hacerle servicio a la banda de distribución y bueno, pues él nos decía que pues el vehículo tenía, bueno, que estaba tirando agua. Ahorita por esta parte pues ya hemos retirado la pequeña tolvita y nosotros ya haciendo pues inspección visual y observábamos que de la parte de ahí, voy a tratarme de enfocarlo ahí, exactamente aquí donde se ve mi dedo, ahí se alcanza a ver cómo estaba húmedo ahorita hace un momento, ¿sale? Y pues bueno, pues toda esta fuga de anticongelante que el vehículo está presentando. Lo que vamos a empezar a hacer con este Ford Fiesta, a pesar de que si ustedes observan más a detalle, la bomba no se ve tan vieja, pero ya se está saliendo el agua por esta parte que es la respiración. También pues está generando un sonido pues bastante feo, que de igual manera ahorita que se haga el desmonte pues lo vamos a notar. Otra de las cosas es que pues ya como se los ha comentado varias veces mi carnal, en este tipo de vehículos pues necesitamos quitar el key de distribución para poder retirar pues esa bomba de agua, dado que pues el tensor está sujeto a esa misma bomba. Continuamos con el Ford Fiesta. Pues antes de seguir desarmando, con la finalidad de que pues ustedes observaran, ¿verdad?, las cosas que nosotros vamos encontrando. Para empezar, pues el cliente nos dijo que la banda era original y esta no es una banda original para Ford. Esta es una banda Rodatech. Yo no la he trabajado, no puedo decir si es buena o es mala, pero vean. Vean. Y luego acá, miren, ya casi se brinca para que vean. No me vayan a decir, es que ya le aflojó, es que es... Otra de las cosas que yo encontré, no estoy tan seguro, eso sí les puedo decir. Aquí en esta parte vamos a tratar de enfocarnos un poquito. Este tornillo, lo que sí sé, que este no es el tornillo original. Este es como una rondana ya de tlapalería. Y vean, voy a mover un poco. Vean cómo se mueve. ¿Sale? Puede ser que esté flojo y no esté apretando, porque sí, efectivamente, pues aquí el tensor debe de hacer la función, pero no debería de moverse. Precisamente para eso tiene esta rondana, para que esté sujetando esta parte ya cuando queda completamente pues tensado, a pesar de que yo creo que sí está apretado. A ver, pero véanlo, ahí se ve. Ahí se ve hasta cómo se tensa y se afloja la banda. ¿Vale? Otra de las cosas, el cliente nos decía que pues la bomba tenía que ser original. Esta bomba no es original, a pesar de que ahorita yo les voy a enseñar la bomba que nosotros conseguimos. Espero que alcancen a ver esa hoja característica de una marca en específico. Ahí se alcanza a ver. Por la parte de atrás, pues ahí se generaba toda la fuga, ahí por esa parte de esa pequeña respiración que está por aquí, y pues ya escurría todo hacia hasta la parte de abajo. Otra de las cosas es que pues nosotros regularmente, antes de pues desarmar la banda, siempre los atoramos. ¿Con qué fin? Que pues no haya ningún tipo de problemas, ¿verdad?, cuando vamos a hacer la instalación. Ahorita por la parte de ahí abajo vamos a poner la traba para poder poner el cebollado. Pues más o menos con las marcas que tiene el vehículo, debería de tener así un puntito y un pequeño cuadrito en los engranes. Aquí ya le pusieron que este engrane era el del escape, este el de la admisión. Yo no sé si tal vez hayan reemplazado retenes, yo no lo sé, ¿sale? Eso sí yo no puedo decir. Lo único que sí puedo decir es que no están alineados los engranes. El tiempo, recuerden que pues lo ponemos desde atrás con una regla para poder alinear eso y también poder alinear los engranes. Entonces vamos a empezarlo a girar más o menos con la finalidad de que ustedes lo puedan observar. Pero vean, si yo quiero ponerlo aquí, espero que vean qué tan desfasado está ahí en la parte de abajo. Y si yo intento ponerlo aquí,
pues no puede quedar acá. ¿Sale? Eso quiere decir que pues esos engranes están, pues por llamarlo de alguna manera, porque así lo voy a llamar de alguna manera, pues están fuera de tiempo. A lo mejor el motor está bien colocado y todo, pero estos engranes están desfasados. Ahora vamos a tener que quitar la tapa de punterías, vamos a tener que retirar la parte de aquí. Nosotros solamente con las herramientas pues estamos corroborando que pues sí, no están sincronizados los engranes, a pesar de que el motor puede estar a tiempo. El cliente pues autorizó pues hacer la corrección de los engranes, que todo quede bien colocado. Por la parte de aquí vamos a retirar ese tornillo que ya se ve ahí un poquito marcado, ¿sale? Pero estamos encontrando que por la parte del tensor, recuerden que aún no lo hemos aflojado, ni siquiera lo hemos quitado. Allí, si no estoy mal, en ese pequeño cuadrito debería de detenerse el tensor. Y si ustedes ven, no está ni siquiera bien asentado. ¿Sale? Voy a tratar de que se vea lo mejor posible. Ahorita vamos a retirar todo esto. Ahí se observa cómo no está bien asentado en la parte de atrás. A pesar de que casi aquí, ahí exactamente, casi está cayendo. Pues yo creo que hay que ver que no esté roto o deformado. Si no, pues el cliente va a tener que gastar en un nuevo tensor. Pero bueno, vamos a empezar a retirar este tornillo. Vamos a retirar. Así lo van a encontrar. Y este es el que vamos a introducir hasta la parte de adentro. Vamos a girar. Ahí. Ahora sí que ahí donde sonó. Vean qué tanto juego también hace ese tensor. Veanlo. Veanlo. Vamos a tratar de colocar la herramienta de fijación. Ya quitamos la banda ahí. Vamos a pasar a hacer la instalación de la bomba de agua. Ya como pueden observar por aquí, por esta parte, ya se alinearon los árboles. Ahorita vamos a observar pues cómo quedó en la parte de atrás. Por la parte de aquí quiero que observen que pues esta es una bomba que nosotros directamente compramos de la agencia. Muy diferente a la que originalmente traen los carros. ¿A qué me refiero? Que cuando pues vienen originales de planta, el grabado está en el aluminio, no solamente en una calcomanía. Pero bueno, para que ustedes crean que fue Motorcraft, lo que es bien pues raro, voy a llamarlo de alguna manera. Dice bomba de agua, origen Estados Unidos. De aquí la sacamos, incluso estamos ocupando la junta de metal, la que realmente originalmente traía el vehículo, porque ahí trae una de cartón. Yo se lo comentaba al cliente, ¿verdad? Yo hubiera preferido usar una bomba de marca Gates. Pues aparte que esta bomba está muchísimo más cara que una bomba Gates. Pero bueno, el cliente quiso original. Así es como nos la vendieron. La sacamos y cuando pues, la sacamos, pues aquí dice Ford China. Y por la parte de acá también tenemos una leyenda donde nos está diciendo que es China. Aquí en la parte de aquí. Ahí se ve. ¿Sale? Yo no estoy diciendo que sea mala o que sea buena. Realmente yo creo que es la segunda bomba de este tipo de carros que voy a instalar original, por llamarlo de alguna manera. Lo que sí es que también se compró la bomba, digo la banda. Y la banda sí es completamente original. Viene hasta grabada como Fomoco todavía. ¿Sale? Esta es la banda de accesorios, como ya se los dije al principio del video, que él le habían puesto un kit original, que realmente pues este no es original. Yo no sé qué tan bueno o malo llegue a ser. ¿Sale? La recomendación mía fue Gates, y no porque me promocionen ni porque me den algo, nada de eso. Simplemente porque yo sé que es algo de muy buena calidad. Por la parte de acá tengo las bujías, van a estar ahorita sueltas porque el día de ayer las estábamos calibrando. Pero estas también son completamente originales. Ahí se ve su emblema de Ford. Y por la parte de atrás pues el número de
de bujía. Lo único que pues a mí no me agradó pues fue la bomba. Aquí vamos a empezar, dice instale la cubierta de la banda antes de instalar la polea. Recuerden que en algunas de estas vienen metálicas, en este caso viene de plástico. Dice instale la cubierta inferior de la banda, ahí nos da el par de apriete. Por la parte de acá dice nota el torque del cigüeñal se complementa en los siguientes pasos. El primer apriete sin quitar la herramienta nos está diciendo que vamos a dar 74 libras-pie. Después de eso ya vamos a retirar la herramienta de sincronización, y ahora sí con unas pinzas vamos a sujetar completamente la polea. Y dice que el par de apriete, después de que ya dimos los 75, vamos a dar 90 grados adicionales, vamos a esperar 2 segundos y después vamos a añadir otros 15 grados más a la polea del cigüeñal. Recuerden que no hay conversión de grados a libras, ¿sale? Ahí se observa la pequeña tapa y voy a girar el cigüeñal. Espero que ustedes lo alcancen a observar. Ahí se ve cómo se mueve. Y voy a poner nuevamente la polea. Y vean que la polea es completamente flotante. Voy a mover otra vez el cigüeñal. Y vean cómo el engrane no se mueve. Ahí donde se atora, ahí es donde es mi punto muerto superior. Recuerden que nosotros tenemos instalada la herramienta. Y ahora sí vamos a empezar a hacer la instalación del tornillo. Sin retirar la herramienta vamos a dar 74 libras-pie. Por otro lado, vean cómo está completamente lleno de aceite la bujía 3 y 4, la 1 y 2 solamente pues tiene un poco de humedad en las paredes. Ustedes vieron que pues en la parte de enfrente no se lograba sincronizar, dado que pues esto estaba movido. ¿Sale? Pero espero que por la parte de aquí atrás, así sí se observa, ahí está la regla. Espero que ustedes vean cómo ahí se atora, como en la parte de atrás también. Ahí está completamente alineada. ¿Sale? Ahí está, bajito del 75. Sale, 74 libras-pie. Ya dimos el torque. Recuerden que ahí donde está la línea blanca, pues nosotros marcamos. De ahí primero pues adicionamos los 90 y después los 15. Solamente para corroborar el tiempo volvimos a instalar la herramienta hasta el fondo. La regla la colocamos con el fin de observar que todo esté bien alineadito. Ahí está. Y ahora vamos a poner la herramienta. Ahí está. ¿Sale? Pues ya ahorita vamos a hacer la instalación de las tolvas. Lo vamos a prender. También la tapa ya está limpia, junta nueva, para evitar ese tipo de fugas. También vamos a hacer el lavado del cuerpo de aceleración. También ya desmontamos el sensor MAP, dado que pues hay que lavarlo. Veanlo cómo está completamente lleno de aceite. Es algo normal, pero hay que darle también servicio. Y pues los inyectores no se diga, podemos observar las puntas de todos los inyectores y ver cómo están completamente bien asquerosos. ¿Sale? Estos los vamos a meter al laboratorio, dado que el cliente lo solicitó. Un servicio de inyectores para nosotros es meterlos a la tina de ultrasonido, cambio de O-ring, cambio de microfiltros, y otra vez se vuelvan a instalar y saber que todos los inyectores están pulsando el mismo combustible. Ya hicimos la limpieza lo mejor que se pudo de todos los hoyitos. También de la parte de adentro ya se hizo limpieza en las orillas donde se va a instalar la junta. También ya se le hizo limpieza correspondiente para empezar a instalar todo esto. Por la parte de acá ya tenemos el cuerpo de aceleración completamente limpio por ambos lados. Ahora sí, el sensor completamente limpio. Pues ya que sacamos los inyectores del laboratorio, ya la punta de los inyectores se ve bastante bien. Ya reemplazamos los O-rings
Y bueno, pues algo importante es que todos se lavan en la tina de ultrasonido, todos pulsan la misma cantidad. Esto quiere decir que pues el vehículo debería de trabajar pues más serenito, más estable. Y listo. Ahora sí ya vamos a poder empezar a conectar todos los arneses, porque pues estas grapas quedaban brincadas y no nos dejaba